Umurebense William Samuel Ruto konyara kubeka liga na lyobwagachi University ya Nyamira State University of Nyamira ni gobono gati ya babunge kurwanseme yibagendrete kwe murunga ni morana siku University ya bige twase bunge ya North Mugrango ibono yabe kwa sensemelia ya Kyabonyoro kolengana bakansara bakoro abo bono barenga se myaka ya magani go bagote yabuna ase myaka ya etana so mwaka boliwe mu chimya kyanda merongo kyanda ne 5 yo 1996 wiko mwaka bo ichiro yo yemme kyanda merongo kyanda 1999 igona bakansara bakoro sensemeyo babeta bagochora chinsemo isatose University wente kobeko ati chinsemo chia beta chigo chorongo manenseme ya Kyabonyoro ensemo ya Kimai nabo igono nensemo ya Sironga kolengano butati bwabo ni gote abuna ni go bayikiranete go chora ensemo ya Kyabonyoro University nyare kobeko ro nigo chinga kecha bakansara babo korobono barokane ko mochia barajya bayana babunge kurwa ase chinsemo chonsi me county Nyamira asokurwa Ndre University asokonde bateberubuna ensemo ya Kyabonyoro nero bachorete ase myaka ya magega igo ni go batogirige tamukaro kyumure wense konyara kobeko University sensemelia ya Kyabonyoro State University of Nyamira gose san Ntengoro ku Patrick Yoichae Bogonko Patrick Yoichae Bogonko yona achore twe Sironga Ward uno mo councillor 1997 na enden twa igete 1999 boy go tokateba bono tige university to kare research ntwa kare research to identify chi semo mara gatatu to identify Sironga ya Kimai na Kyabonyoro ekaro twakorete study survey tukajikoligereria tukareta abantu kurunema nema nja aligeretie eka recommending a Sironga oyere wetland 3/4 of Sironga igere a swamp place, a quarter of the swamp place nero ya better recommended for commercial buildings asinge ncheyo tukamurworo tukagenda ya Kimai tukaligereria tukagenda Kyabonyoro omwali oye tukagenda tukaikananse committee tugaiti restoration inga tiga university eru Kyabonyoro igotorega abuna barayi bari abakoro asenyenjo tuigweta barayi abaita bageni bagendete kuma na igoro university omo president wita Kyabonyoro gotwataka ko bamanyinge kare twarenga office ntwakorete chi minutes cha sub TDC na DTC chigacha ko combine ase district area ya Nyamira kanya tutaranya ore county twensipito kaiwana na chinsemo isato uno yo mitateba ya Kimai Kyabonyoro na Sironga kira yato kanga teko ba university ekaiwe industrial park ya Kimai kira yato kanga teko nyara ko university ekaiwe model school so that unanimously a county ngemeli kaki yaninge district eganjera nange university kira ache ebere Kyabonyoro amangana yaba mintu bakwanire ni gara yoboke ni kiagara. I remember mwaka 1996 engaki the late minister Teve Arenge Moyo into aitetie amangana university Kyabonyoro nuna barai na ende bono egento kyo dokumentingelinga ki abara yaba mintu abatukyore temuna abachumbe egento bako munantoro kiegente kenene ekiagara university